nalihamu kadamang dok dainang sahak mata benami tu hida saluhukna di dia pihamu maringanan di tikion. Marhide-hide video on uruban nami mahamu mangatusi hatan itu hatta imana tersurat di Lukas 21 ayat titu rodi ayat 10 sia. Dorong sohujahab kami jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu do dami. Nesian dewata amata do nesian anakna Yesus Kristus do hattai. Amin. Lukas 21 ayat pitu rodi ayat 10 sia. Jadi disukun nasida ma ibana nindama adigan mamasai guru jaladia ma tadana babua lao songgok mai alai nina ibana ma jaga mahamu sotu lilu hamu ailado narosugut manul guarhu akan amadok audo nunga dakuk tikinai unang ma ihutok kamu nasida alai mulu dibigi hamu baritani aka hamu suon do tagut turun unang ma hamu tarsonggot aidang tarbahan sesonggo piju mulu alaidang dope manigor dapat ajal nai las dok matu nasida nahehedu so bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon masa malalu akan nabulun akasahit bala merluat-luat nang haleon tarida ma akka panonggoti roditad dan nabalga sian langit alai tagan somasa dope akai takupon jala lelian nasida do hamu pasahaton na do hamu tu aka perburuan dohot hurungan gawe togi honon na hamu tujulu ni raja dohot panguhum humokop guarhu lausima gawe dalam muna menghatidakon au omma parateateon hamu nasopola sare honon munahian si tare sonon muna disi ayau mangaleon tu hamu suara dot habisuhon nasobulas aloon nang alusan ni aka musumuna alai nang natoras muna haha anggi si solhot rodi alele muna do pasahatok kamu jala pamateon na deba siak kamu osoman nisalu jolma do hamu ala guarhu jala naso tu pamago sada obuk sian ulumuna marhite-hite bengat niroha do malua hosamuna ido yanggo sahakna diamak kadamang dok daina sudido rano ngadi tikion merlubah-lubah hita laho paturehon bagas joro manang gereja nadong di luar tabi bodo do honot tai sada semangat dia kaganuk ruas ni huria di bagasan parsauranna maka holongi huriai manang di dia pinasida maringanan mulut tabi gido na akabarita ni piga-piga ruas orodo gabi disukun bah bagak ne gereja munonate manang adong do napa fotohon yang gereja nasida soi nama kokohna megahna jala uli terbarita saat tuaka di senawalu bui dui alani aka semangat ni ruasi mersadani roha pajong jong bagasi bodo nang patu potak kamanginang dinalahu mengurupi aka dongat tape naso adong dopena inganan perminggon nasida diaka luat-luat na asingi ala dong donan nungainon diaka piga-piga luat pajonjong gereja penasida dan buru pe manang akan na di pelosok-pelosoki aka gereja nasida orang sian papat dope manang marata rumbia nian denggam mahita marsirupan diamak kadamang dok dainang memang percakapan ni Yesus doon rak do sisianna mernida bagas joro na masai bagak masai uli anggo pikirannya kasih siani aidang marong sobe mulu pian nongan masa aka lalu nagugu mulu pi masa aka na masa ala yang go bagas juri merhite-hite pemikiran nasida tang narasi gabe alain mulu pangatusion ni Yesus tang songoni anggo yan nongan marong sobe anggo bagas juri dang bainon na
dua manang tolu batu mertidi. Di somma gabi tu suku-suku nyaka siseani. Basa dohonon ni Yesus si songoni. Jadi di suku nasida ma ibana ni nama adigan masai guru jadi dia mata dana babua langsung gok mai. Suku-suku non ipasahat akasisiani alai pemikiran nasida dan mungkin masa si songoni. Alai yang go pangatusion na pinasahat ni Yesus tu nasida iko berengot tama muse songon edeni sekolah minggu kamanginangate ata hidop bahwa gereja bukanlah bangunannya, tetapi orangnya. Anggo bangunan na pinatupan di tangan ni jolma, pasti do marongso. Jala ada nutik kini sega, pasti do manang dimakan usia, manang alani aka bencana pena. Alai anggo pangatusion na pinasahat ni Yesus, tu akasisiani ima, taringot tu hadirion ni aka jolma ido. Ido sasitong na nagabi bagas joro ni debata. Iko jamot taringot tu akka namasa tu akka sihutun Yesus. Yesus do jaga mahamu sotung lilu hamu. Namar tudu-tudui taringot tu jolma. Imana mangisi manang mangingani manang namar sahur di bagasan joro ido. Didok do jaga mahamu sotung lilu hamu. Ailad donas rosogut manoluk guarhu akan amat dok audo nunga dapuk tikinai unang ma ihutok kamu nasida. Nang dohonon na nang manegai jumulu bagas joroi manegai parsaorani manegai jolma akasi huton Kristus ima marhite-hite akka ajaran-ajaran palsu. Manang akka na manuluk goar ni Yesus. Odo na jumolo iku sejaga honota. Sasitong na anggo gedung tang polanyan gabi ikon tahol sohon. Alai boharo bagas joro ni Tuhani. Ima hita ikon bui hita jamot unang gabi marong sonyak kita. Itu nom marga. Dang napala pabiar-biar ho Yesus disi alai memang lau paingoton bahwa semua itu memang akan terjadi. Roma ano aka pengajar sesat na manuluk goar ni Tuhani yang mengatasnamakan dirinya adalah Mesias. Dia sia didok alai molo dibagi hamu barita ni aka hamu sonda hago turun unang mahamu tersonggot. Ini menjadi salah satu tanda masa ma akka hagut turoni muse. Alina utama nakandingan ima taringot tu akka ajaran sesat na mengatasnamakan goar ni Yesus du. Baru pe masa ma akka hagut turun. Dia akka hagut turunon idok Yesus musena asa unang tersongkot tita. Ai idona na menegai dia kapar sauran ala naung masa aka ajaran palsu. Na mangihut musena aka tadda-tadda ni haroro ni Tuhani hehi ma aka bangso maralohon bangso. Harajaun maralohon harajaun. Peperangan molo nunga sanga si songonon taida ma dang nadi rajai hadameon nesen Kristus ibe. Alai nunga masa bena na patuduhon hagugo onna na mangasahon parbinotoanna mangasahon hajaguanna gabi masa ma akka bangso maralo bangso. Bangun tidak kamanginangon di partikian nungainon jala sahat lo pena parporangoni na somarna sidung lo pena di piga-piga duat. Berengota bahasa masai alana gereja manang bagas joro ima jolmei sendiri nunga dililuhon nunga masa akka hagut turun manang dang dirajai Kristus benasida dang dirajai sondang nasiat debata itu gabi masa akka hagut turun saluhuna dia mau kada mendok dainang
di tasaluhukna masa mamusehan nongan akka kerusakan ekologi lapatanna sehingga ma akka lingkungan ta batotu itu memang berdampak alani parporangan sehingga ma akka huta sehingga ma akka luat sehingga ma akka tobak bagawi parohon akka marah maon tidak ma masa be akka sahid alani nasudinggan iklim totu nama beni dan denggan betobak tu bro denggan polusi terjadi di mana-mana sungai tercemar do akal anak asing gawi paroon akka sahid maon nabui tidak akka damang nuk dainang ima alani naso di jakon nasida be harajaun ni dewata di bagasan rohana sida nunga masaon nunga tidak masa do sahid nungai non na topu-topu berubah sahiton adong akka sahid nasohya masa ko bisa pusia ima sahid nasohya masa do be jalan tidak be boha dampakna na mangingu madia 12 omma muse boha do haporsiaon ni zolmai naso marsi hohot mampu menyangkal Yesus Kristus sebagai Tuhannya dipersuada mamuse Tuhani aidak ginata to kada mangluk dainang ai marhiti akan amasa nunga gabi gutur benang roh hanang pikiran ni zolmai totu haporsion ne petu Tuhani gabi gurang do akan berdampak gurang do nagai meninggal hun Tuhani alani lingkungan naso nyaman naso tentram dek 12 mata kasih takupon nama jalelian nasida ma akan amarsi roh tu Tuhani jala pasahaton na tuakka hurungan marang tuakka perguruan marang boy do honotta gurang nama nungain akasi huton Kristus na takas iba na manghuton mangatidak ku Tuhani dia akan diadili ale bohado na haporsion nasida marsi hohot di Tuhani mul situasi sisongonon masa parporangon masa sahid masa haguturon bohama haporsiaon ni hita nungain si huton Kristusi mulu so marsi hohot tita jadi marong soma bagas joro ni Tuhani ima hitaon mulu so marsi hohot tita manghuton ibana alai dia kana marsi hohot di bagasan Tuhani dia kasih taonon nakaningan mulu taida akka hamaulo ni haguturon parporangon gabi sada dalam mai inganan mana kesempatan lahu manghati dakon isi do Kristus na dihaporsiaina damang do dainang berarti kesulitan akasi taonon disimati kina hita dina lahu manghati dakon buhado Kristus Tuhani na tahaporsiai ini menjadi kesempatan di hita atong muluta bulus penungain akasi taononi gudang akka parmarat di hita gudang namangelela taringo tu haporsiota unang gabi sumurut tita unang gabi ta tinggal hon ngolu haporsiotai na manghuton Tuhani ikototong dona tahatidakkon ini menjadi kesempatan di hita lahu mengatidakkon imana lingkungan dekat kita juga gabi tantangan di hita alani haporsiota takas do dia 10 nomi alai nang na toras muna haha anggi si solhot rodi ale-ale muna do pasatok kamu jala pameton na di besian hamu alani haporsiota berarti alannya masai akada mangdok dainang buisa juro na sajabu pena adong dona sosa haporsiot dot tita manang gabi kurang na manungai berali haporsiona gabi boylon nungai non na sebagas pena dang sa haporsion bahkan gabi pasahatok kita tuaka si taonon manang pasahatok kita tuaka hamatean mulu peta adopi aka hamaolo ni mulu peta adopi aka tantangan alani haporsiota ti Kristus alai anggo hita hibullo hita di bagasan Tuhani di ida Tuhani irona moha hita maka porsiai ibana marhite-hite benget ni roha do melua hita marhite-hite na bertahan dalam iman
itulah yang akan menyelamatkan kita. Atong di hita selalu nak kada mangdok dainang. Perlu do memang hita waspada. Mangida dia ka situasi na masa nungai non. Dia ka lingkungan ta. Bodoh hita dan sadar bahwa lingkungan kita ini mengarahkan kita dinalahu mangalupahon hapor syauta. Bodoh aka ulau tadi tikion dinalahu mangarong sohon bagas jorun itu hani ima dirita. Atau masih hohok mahita. Mari kita bertahan mengimani Kristus menjadi iman di dalam hidup kita. Dang napa biar hon Kristus. Dang nama baik kita gawe tahutan. Alai dinalahu pai ngotot do ibana. Napa tuduhon holongna tuakka si huton ibana. Alai na menunggu lihita dona. Ai saluhuk nai ikom masa do. Atong jaga mahita. Sotung dililuhon. Akka subia ni portibiok kita. Na menegai hapor syauta. Amin.